Ah, ine kubadwa panalibenso wina anabwera. Anabwera ndi awa. Yeah, it's okay. Mayi athu amodzi, mabere awiri. Chirurani ofesi mwamuno ndachilonza kungagwira peni ndati nditenge pamene ndikuona ichi sozoti chinthu chingabisira uku. Ine ndimakufotokozera nkhani as a friend, ndeka iwe ukakhala kwanuko umaganizira zichani kaya mulu mwako unayamba wandifunsira. Kodi bwana? Bwana. Pepani tu. Zimi ndikudabwa ine Chipando kuti kudabwa wabwera uli ni mantha ukhanga tisokudiziwa wayi. Chimakuopa iwe ndija. Mantha anga ndionera kuti mwandiyitana ndima uno chonchi kumabwera kuno. The mission iyo imene. Mufuna munditani? The poison iyo amene. Whatever. Ah, pali zina zake ndazoona kuti tiyankhulane kunyumba kuja. So ndimvesese. Ndafuna kuti ndizikuuza ukuphulisa life ukumwa zomwe imwe. Ine ndimapanga zimenezo. Ndiye koma zokumwa timwa kunozi. Ine ndikayi ndikupempheni. Chifukwa ine ndimakonda akanakhala ngati kachaso. Nde ndichifukwa ndakusintha kumene kuti usapa ndikana ndipange zoti tikumane kukachaso kumene unenako. Tizikambirana nkhani. Ukanamona ngati poison ndalama alibe. Kuti tikunyumba kuja ulumula muja samaziwani. Oh. Ine ndi ndalama. Kuti pakolo athu limefana siya ndalama. Akamati uchimwe aja tu ndi ndalama. Koma sitifuna kumuonesera mulamuja. Waniva ndi nkhani ndionena zakuti ndakuitanani kuno kuti program ija muyendese. Chabwino, program yathu ija. Program yanu ija. Ndipo usapange mistake. Ine ambuye anga andisimikizira. Andi ambuye ako sitifuna kupha munthu. Komano basi nangobalalika. Program ija ibwerere manja mwanga. Ifani kuti mulamuja amoja ayi wandipitira patali kwambiri. Ananena kale ambuye anga kuti paya pajapa sizikana kusinthika mwachisawa chonchi. Waziona chemu? Zikuoneka ngati Waziona? au ine alamu anu aja. Zikuoneka ngati amene aja anapita muthengo. Ndicho chomene. Aponda muthengo amene aja. Ndiye inu zoti kwapha iyayi, eh? Iyayi. Eti? Pasafe munthu. Mungofuna ukulu kubwerereni nyumba. Ya. Wandive? Program pa nyumba paja ndilamulirebe. Chabwino. Anthu ajazidziwa kuti nyumba ije ndiye ineyo. Mapulani amene akundiuza kuti iyayi, achimwene, agulitsa nyumba iyi, chachani. Anthu amagulitsa nyumba opanda usaini. Inu, ndipo ine Ndangozo ndikudabwa. kuti za masalamuzi. So inenso ndi wachabe. Andikafuna zolozana ndikanapanga fama nkhola olozerawo, nazana kuseri kwa bafa kumuzi. Kwa sinufuna kukhetsa mwazi. Munena Ndine zoona. mkulu wa mpingo. Munena Ine zoona. zoma nkhola sindimazikonda iyayi. Ndine mkulu wa mpingo. Ndi uyesese kuti apange zimenezozo kuti chilichonse chikhale kuti chikuyenera kwa ine. Apo izo ndizo zimene mukundipanga inu chonchi izizi. Ine kumabwera malo ngati ano. Kumamwa. Malo ngati ano. Chimene chitachitike nchonenso kuti ndikupasaso ndalama. Vuto la ine munthu ndikapasa ndalama sinchedwa kuiwala. Ukumbuke zoti ndakupasa ndalama? Sindayikumbukire ndalama imene. Unandipasa kale, ndikati mundipasenso ndalama ina. Ndikupasaso ndalama. Iya, iya, Vuto la ine iya, sinchedwa kuiwala. Komatu ine nkhani ndi yotheka. Koma ineyo ndimafunisisanso kuti uyuyu uyu. Ndani? Sikana. Neza, neza. Ambo chonkwatira. Andi chimene chitachitike zikangoti zatheka izizi, mphamvu zonse zabwera kwa ine. Malo aja ndikuwalamulira ineyo. Chilichonse nzapanga ndekha. Ndipo chita masewera ati olo wakuchimuna zakhalaso ndekha. Wakuchikaziso ndekha. Mukati imirire. Ndimapanga zimene zonso. Ndimapanga zimene zonso. Bwana poison. Inu Ukafuna amene. chilichonse, ukanyenya ufuna, kanyenya. Kanyenya. Pamoja, kanyenya. Ah, amakhala pozo. Tsopano ndikuuze. Kuti uzoti poison ndi katundu. Chabwino. Ine sindimapezeka tu malo achisawawa. Malo omwe zoti amati chani? Ayi. Ino don't come together club ino. Asa. Mabwera ndi munthu wopanda nsapato. Oh. Ayo, pano ungabwera wapasi. Oh, kuno sikwa chisawawa. Apo izo ine pa ndinene pano kuti ineyo ndikana kufikira kubadwa mpaka nakugona pansi pano sanaponde. Ola jambu yenu sanabwere kuno. Iya, yi, sazi Ola wako. jambu yenu sanabwere kuno. Sazi wako. So pano chimene chitachitike nchonena zakuti ndikupasa ndalama Chabwino. yoti utengere taxi. Uzipita. Silufatira undani. Tisaende limodzi. Iya, ndiye mabodza amene. Ine ngani kumene kwadera mu Ndiye ndiye chifukwa ndikuti nzo ndikupasa ndalama. Ah, okay, ndingomuimbira amene amanditengayo. Akutenga akakusiye, akakusiya iye asanditenge. Aja muzipitani basi. Khadi ndi imene. Iya, Ndipo ndifuna ndikupange uje ndikupange woni. Chabwino. Kungopanga mistake ndizakuzimisa. Iya, ndinanena kale ine pacha kuti Wanive? ngati zingatheke. Ukangopanga mistake apapo ngoti usokoneze kuti ungonitola mkamwa. Uzafa. Iya, iya. Apo izo ni muli apa. Ufa usana kwa tini. Iya, ndinakuuzani kuti ine robostic andimate pakamwa ndinakuuzani pacha. Palibe kwina kulikonse kumene anthu anganimve. Basi, nyamuka ndayimbiranso anthu ena ake. Ndiye ndalama zindivulaza basi. Eti? Komatu ndiye nditengatu ichi. Chiti. Ichi. Panga ndapereka kaye ma deposit. Oh. Kutenga tu izi. Oh, ipaka makobiri, eh? Ndimapereka ma deposit. Asa. Yes. Abale taona nditachita kusintha mtundu ine. Come together. Kuchita kusintha mtundu ine. Osaopa uli ndi ine poison. So ndikuswake ndi limene lolo. Chala paka. Ine ndiye 1. 1. Nyamuka. Nyamuka. Ndalama ndakupasa kale nyamuka. Muuza wa taxi yo. Kodi amati amati taxi. Ukumana kodi wabwera kale tu galimoto ili panja pa. Ukangotuluka kupeza galimoto panja apo ukwere mmene makakusiye. Chabwino. Wanimva? Eh. Eh. Muli bwanji achipapa? Muli bwanji? Ndili bwino kaya inu? Ndili bwinonso. Mwandikumbukira ngati? Tinakumanapo? Tinakumanapo kambirimbiriso. Ndineyo? Eh. Sindikukumbukira. Oh. Ngati musakukumbukira nde ndipanga zokuti no mundikumbukire. Koma noti sanayambe kukumbusana nazo. Ndikufuna zokuti no ine ndine tipange business. Anthu sitikudziwana, sindikudziwani, kungofika kutchula dzina langa sizoti munaidziwa bwanji kena kuti pange business. Achipapa. Kodi business ina iliyonse yomwe mumapanga ndi munthu wokuti no mukuziwa? Ine ndikukuziwani kamba kenda kutchulani zina. Ndeno tangonenani zoti ndinokonzeka kuti tipange business iyo kapena ayi. Business yanji? Muiziwa msogolo. Pamungoziwa zoti niyo ndine ndifuna zoti tipange business. Nde mungena zoti mundipase namba yanu ndikuyimbireni kuti tipange business. Panga yocho. Ah ah. Ah panga so bwanji. Namba ingondiuzani business yo chabwino. Mesa mundipasa namba. Ehe. Ndikuyimbirani foni ndikuwuzani business yomwe ndikufuna inu ndine tipange. Nanu inu tazikhala ngati na amuna. Nkhani ya business yomweyi koma mutu kupukusa koma kugwedera koma kutani kutani. Aha. Mundifowokesa so koma zitheka ndithu business iyi. Zitheka ngati ufuna business. Ndizamakobiri. Ndizamakobiri. Inu monga simufuna ndalama mmene muli inuyo. Palibe amene safuna ndalama. Eh etu. Nde tapangani zoti mutipase namba yanuyo kenako ono tipange business basi. Ha. Chito kulimbisa limbisa zinthu Okay, business. chabwino. Ya, okay chabwino. Ndi ndi ndiye ikhale yaja. Ya ya ili yonse. Eh ina iyo yonse peka namba. Ndiye ndingo mungo ndingolemba kufona mwanu mukape. Ndi mbaru ndione kuti ikuitana. Eh. Eh, nkhani si imeneyi. Basi inu ndine tipanga business ndikuyimbirani foni zabwinobwino. Ine ndi ndani? Mundiziwa ndakuyimbirani foni. Aa. Tionana. Tsopano mmene mazakuyimbira foni muje sitimamvana pena pache ndiye inazagwirano ndiye zakhala bwino kuti takumana kwambiri kwake wanimva ndakumva kumene iwe kungochoka usabweranso vuto lako ndi chani eh kuli tumavuto tukumene kucha Kuli so mavuto? ndimakufuna kuti no ubwere nokuti iwe ndine timenye nkhondo imeneyi papato panthu aja ndandijairano ngati ukufuna kuti ndibwere eh mlongo wako achoke yayi ndikukuuza chilungamo zimenezo ndizosokoneza ngati ukufuna kuti ine ndibwere kunyumba kucha Eh. umuuze mlongo wako uja apachira nyumba zipako kodi iwe unachoka chifukwa cha mulongo wanga kwambiri kwake so ine poti ndifuna ndichoke umene chifukwa cha mulongo wako ndizikhala bwa basi inotu yayi nditapanga chonchi tipange chonchi izozo ndikukumvesesa iweyo ubwere ndiye mission tizayikambirane ino ukabwera kunyumba kuja ali konko mlongo wako inde pamenepo pamene tinamenyeno nkhondo chifukwa tu Zosatheka. ukuziwa zafika tupoinyasa tu kwambiri chikunyasa ndi chani oh mesa nyumba kuja atachoka na zitali kuja kunyumba ya chimwene wanga kuja. Ndiye pano pati brother anga akuninamiza no mulongo wanga eh achimwene apa pa nyumba ino tagula ndi zimene zikuona kuti inenso ndikhala kapolo wa ziko ndiye nanenso kati poison ndalowera mmitochi ndiye ndifuna ndikamalowa mmitochi imo ndisakhale ndekha ndikhale ndi iweyo Somo plan akasukwazi wafabwina kutsogoloku Mulungu atha kutidalitsa waja kuchoka kusala iwe ndine ndichifukwa ndikukuuza nazo kuti Eh, achoke mlongo wako nyumba munja kayanyamulana ndi chipapayo koma ine chomwe ndimafunisisa Eh. mlongo wako achoke Yeah, zocho- anayankhula mwanotu tamvera zochokazo zitheka koma iwewe ubwere tizapange meeting iwe ndine Ndiye ndikabwera Ndikumuona kuti kusokonekera. eh ndife ndikufuna kuti iwe ubwere kuti Ukabwera kuti kusokonekera. kuonongeke kumene mabomba anga achepa kwambiri. anyamuka zipita eh Ndiye ngati kuli kunyamuka Isala ya awiri. Ukuziwa kale iweyo. Isala ya awiri minisa. Ukuziwa kale pako Basi. panyandipanga kale. Patu pako. Ndakasipa tosunabwere. Ndikubwera. Tunena zoti ukabwera. Ndikubwera. Wanimva eti? Ndikubwera. Program ndi imene. Ndikubwera. Ndifeke ndakuitanira kunoko kuti anthu ali sasa ziwe kuti mission imene ndikumenya ndi imene yoyo. Wanimva eti? Wewe wakuchikazi masi. Ukuziwa tu. Wakuchikazi masi. Inetu sindimaphwekesa. Ndigwira nawe ntchito. Ukuziwa eti? Ndigwira nawe Inetu olo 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 kumaso kumene ndakwatira koyambirira. Akunthu akundipanga chanja nasirikatu minda Kuona ziweto ona zonse paliponse. mpaka na pano sizimabereka ziweto. Ine ndi Ukuna. poison. Olo minda imene ndimalima imene tachokapo naonongono anthu sakolola mpaka na pano. Koma sasa ndonongera. Yeah, singakuononga. Yeah. Sasa ndono. Tsopano ndi nthawi ndinyamuke. Tsopano ndi mangoti tana osa osa. Oh. Osa paka. Eh, ukuna kwa china chake ndiyeka. Sonkhani opya ngati imene osafuna kudya. Fa kudya kukhanga tikupapira zopusa. Apopo kuita ndalama ndinazo tu. Unangosa kwa chakudya ndiyeka. Yeah, izikhala ngati zamasewera. Chifukwa cha chani? Zikhala ngati zamasewera. Yeah, Apa pati ngoti zamasewera. ngati uli ndi Ulira ndalama ndalama. zalima kaye ngati uli ndi ndalama tagwisa kaye yakoyo. Nkhale ngati kuti ndakungongola. Ati sunga. Hayi basi palibe. Koma baby ndiye ndakusowa. Ndiso ndakusowa. Ndikuwuza ndakusowa. Tsopano munapeza ina kumene. Tipeza so inaso bwanji. Ndine ndafika mune zo ndikumane nawo mwachangu changu. Muthamangira nthawi. Basi ka dress yake kama ndiwazi. Oh, Ndipo unali ndi choice. ndipo mmene magula kamene kaka nalolera zina kuti zina zonse zime bwana ndipeze kamene kaka. Endo mati ukavala ndimatha kuona kuti iye ndi mtundu wina wa munthu uyu. Si yemwe uja iya. Ndi That's wachilendo. why I love you. Asi chimene ndimadikirira ineyo kwambiri ndi zimene zinachitika zija kumbali ya makolo anandivomereza ende zikuoneka zoti makolo aja ndi ife pano pati mulaini imodzi koma chiwo chikutisowetsa mtendere ndi uyuyu mukuti Sipho. Baby, how many times should I tell you? Okay, inetu sindifuna zinthu zachibwana, ndifuna zinthu zadongosolo. Ende ine sindingavomereze kuti ndizipita kumalo kapena ndikalowe mbanja ndikumakakhala ndi munthu pamene pali zinthu zina ngati izizi, chifukwa munthu eti ngati iweyo umayenera zona kuti wani utetezere chinthu chimene umachikonda, ndipo ndimakamba mobwerezabwereza munthu amene chinthu chimene umachikonda chimene umachitetezera. Ndiye uja anabwera pamene pajapo ndikuoneka zona kuti munthu uja ali ndi confidence ndithu yomveka bwino zona kuti iye uja mukudziwana bwino. Ndiye ine panopa ndikhala bwanji munthu womasuka? Makolo tinali ndi mavuto a makolo pakati pa makolo achavomera pazibweranso zinthu zina ngati izi kuti ziziyamba dala toka. Iwe ngati umandikonda bwanji usazikonza zinthu kuti zikhale bwinobwino, tipange zinthu zadongosolo. Babe, I understand pamene paja pase zinakhale bwino zinthu. Nakumana nayenso Sipho namuwuzanso kuti zimene anapanga zija ndi zinthu zolakwika. Palibepo china chilichonse pakati pa ine ndi Munakumanirana Sipho. kuti? Namuyimbira foni nakumana naye. Unali ndi ndani? Mumakumana. I was alone. I was just trying to go there kuti ndipange fix zinthu. Sipho ndi nzanga chabe. Ndamuyimbira foni ndakakumana naye. Ndikukhulupirira bwanji zimene ukamba zoti wakumana naye ndi china chonse chili bwino ndi zabwinobwino. Babe, inuyo munachokapo, munakhala zoti munalipo. Ndiye kuchoka kwa Tikanatha kupita ineyo, limodzi. okay, kuchoka kwa ine ndero unapeza mpata kuti ukakumane naye wekha wakambirana nkhani. Iyo chimene anabwera pali makolo. Koma nanga mesa pamene paja amabwera pali makolo sikuti iye cholinga chake chinecho kuti auza kumana ndi makolo. Amabwera kumana ndiwe, amabwera kumana ndine. Mesa ankabwera zacheza ndiwe. Ndiye zinapeza zoti mmene abwera zacheza ndiwe wakumana ndiwe uli ndine. Sikuti pamene paja amabwera kumana ndi makolo anga. And ndinepo kakumana nayepo si zinthu zoti kukampanga criticize ndichite kukuitana iwe kapena ndiitane makolo kuti ndikampangire criticize. Pompo nangoona kuti it's better ndikakumane naye ndikamuyankhule kuti zimene anapanga si zinthu zabwino. There is nothing between me and him. Okay, sitingakhale kuti tizingokamba nkhani yona zino zingobweza bwereza. Okay, fine. Tell me chimene Nditsimikizire panopa, okay. kuna zoti zatha zimene zozo indi tikuyamba moyo yona zoti zipita chitsogolo. Please, zimene zozo zatha. Ukhoza ndiuza china chilichonse chimene ufuna kuti tipange. Kati kakumane naye tili limodzi, ndikhoza muyimbira foni apo tikumane naye. Okay, ndakumva. Ndiye makolo anati bwanji? Basi napepesa kuti zimene zinachitika zija sizinakhale bwino. Kuchitisana manyazi tu. Zoyalusana kwambiri komano masene ndimakukonda. I know, I'm sorry. Hayi zatha zabho mano tipange zinthu zona kuti makolo aja tisachitise manyazi. Komanso ife tisachite manyazi. Fati samapange ngati kuti ana kupanga ichi kubwera ichi kutere kubwera chinthu china hayi. Ise ndimakukonda. Inenso ndimakukonda. Ndipo ndichitiso ndikuti kuchosa hayi ndifuna ndikugwire skin skin to skin skin to skin. Okay. Nice. Skin to skin. Ndi iweyo no kwanu anthu akuti chani kwanu sunauze? Akudziwa. Ndiye mubwera Nkhani liti? yayikulu ndimene timadikira zona kuti no wani makolo acha. Iwe Bule, ukutani? Ndikutani Ndati chani? ukutani apa Bule? Oho. So ichi ndi chifukwa chimene sukuyankha mafoni ine? Kuti Sipho. Mm. Vuto lako ndi chani? Sukuyankha mafoni anga faja? Chimene ukufuna ndi chani Sipho? Ukutani naye uyu? Ndikutani naye iwe sumadziwa zoti ndi boyfriend wanga? Ah, iwe unandiuza zoti cha? Nakuuza kuti chani chani? Oho. Bule chibwana ayi. Nakuuza kuti sindizalola kuti uzakhale pafupi ndi anthu oyipa. Sipho. Wamvesesa? Sipho. Eh eh, man Chiku. Ndimakupasani ulemu. Inenso ndimakupasani ulemu. Ndikuseka ngati zabwino. Iwe. Asipho. Bule tatuluka. Ndituluka ndizipita kutiko. Sipho tadika kaya. Ndituluka ndizipita kutiko. Sipho tandimveni. Munanyoza makolo aka uyu. Kodi chiku Nakuuza kuti sindizalola Babe, aliyense amene ananyoza makolo ako kuti azikuyandikira. Liza ndipemo Wamvesesa? tizipita. Nkhani imene wakamba ya makolo ako waitenga kuti kwe. Iwe anthu azikuzuza ine ndipo dziko lomweli. Si Eugene. Do you think I can allow that to happen to you? Nkhani ya makolo iyi waitenga kuti. Munanyoza makolo aka uyu, munazuza kwambiri Sipho makolo aka uyu. takachete. Sipho takachete. Sindingalole zimenezo kuti Takachete. nakuuza kale kuti sindizalola kuti ukhale m'manja mwa munthu olakwika. Ase iwe. And I Nkhani ya mean makolo it. ine nkhani ya makolo iyi waitenga kuti. Chifukwa Ndinakumana naye nkhani ndinamufotokozera. Ndimamufotokozera ngati Bule, mzanga. tate, tabwera Tandisiya kaibu. No, sandigwire, no, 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 tandisiya no. sandigwire, Tabwera kuno. tandisiya sandigwire. Sipho sindimakufuna. Ase Sipho. Sindimakufuna. Sipho. Sipho. Bule tabwera tikambirane panja pano. Ndipite kutiko. Kodi Bule. Sipho chimene usakumva ndi chani? Ine Bule. sindimakufuna. Sizingatheke zimenezo. Ndipo Bule. mapulani anga pa iwe Bule. ndi Bule. akulu kwambiri. Wandimvesesa? Wamvesesa? Iwetu sitinathane ndipo sitingathane. Ayi, Ukunama Sipho. Bule. I'm not going anywhere Ukunama. with this one. What? Chiku. Inupo kumati upadziwa. Bule we ndine sitinathane. Uziziwa zimenezo. Wamvesesa? We shall see. Baby musamamumvere uyu. Kando misala kandotani kaya. Basi tiyankhula ntuluka ndi zimene zilicho. Tuluka muzipita basi tiyankhula. Zabwino. Mukuziwa mmene zakhalira. Eh, nkhani yitu ndi nkhani yoti dziko lavutika ngati dziko dzidzimuka wina aliyense ndi woti Mitu yazungulira. Eh, mitu yazungulira. Dima ligwera. SKC itu anali munthu wamkulu. Ayo. Nendesesa? Nali mchonya. Amachi anali mamuna. Ndene thupi linazizira kwambiri. Ah, palibe imene ingachitika apapa. Mizimu yathu ikukana pano. Ndiye maganizo anga ndionena kuti chilichonse chiyime kaye. Chifukwa ngati panali munthu mmodzi amene ine maganiza kuti atha kupanga inspire achinyamata ambiri. Kwambiri. Anali SKC emoji. Ndipo maganiza bwino. Penepo boss maganiza bwino. Chifukwa abacha amatha kukunka achinyamata Eh, ase. Tangoganiza iwe imene SKC amayendera m'misonkhano muja. Ndikumakopa achinyamata kuti titukani palibenso amene angaopseze kaya musaopsezedwe. Osaopa. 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 Osatopa. Osafoka. Wanimvesesa? Chisogolo. Eh, chisogolo. Ndichembekezo, Eh, mene ase. chinachembekezo. Ineyo pandekha ineyo. Eh, ase. Ndipo apopo maganiza bwino. Ulo siku lija ineyo pamene ndamva kuti ndege yasowa. Eh. Ine ndimaganiza kuti ine mutu mwangamu ndimati ah, SKC ndege muja watani wadumba. Ndakita. Nimvesesa? Mchonya. Zimene ndimaganiza tusiku limene. Komano eh ase zamba kuti ayi zoona. Thenga lenchani. Panopa ngati tingukhala ngati alipo be sizikumveseseka bwino bwino. Iwe. Ndipo feeling yake kumakhala imeneyo kumene feeling yake kumakhala imeneyo kuti ah, alipo be. Amene generation. Komano tiphunzirepo chani pamenepo. Apapo tingotengera ndithu ma strategy amene amanena aja. Zimene amakamba zichamakama. Moyo usintha. Amakamba zinthu zokuti ah, sinzoti nene ngane bwanji. Zovuta fotokoza. Chifukwa moyo ndi imfa ya SKC ife achinyamata tikuona tiphunzirepo china chake. Unimvesesa? Ndiye mawu okhawo onena kuti osatopa, osafoka, osaopa. Osaopa. Eh, ndi mawu akulu kwambiri. Mawu akulu. Nimvesesa? Eh, mawu amene awachinyamata walero afuna agwire. Mawu akakhala amenewo. Mawu akakhala amenewo. Yeah, makakugulira chakudya. Tsopano ine ndimadana nazo kungondikhazika ngati boliboli. Ndafika iya, ndafika kale kale. Ino mukakhala ena munandifunsa ndidya chani? Mmene makagula izi. Hey, ude, hey, ndimakagulira ndizakudya. Munandifunsa ndidya chani? Ndipo ine palibe chinthu chimaninyasa ine ngati kundigulira zakudya ngati ndine mwana. Ukanandipasa ndalama zikhale mtumba. Ndiwo zikagula zakudyazo. Ndiwo ukabweretsa zakudya. Ndizichani izi? Eh, tamafotokozani. Ndi ndizochita zina ku nyumba. Ndibva ndizikagona. Chimene ndakupanirani ndizoleka mavuto azandithera pa moyo wanga. Mavuto achani? Zimene zandichitikira kumene ndikuchokerawo. Ndayima ndika izi chani? Kufa mundipa. Mchere tuwa. Ndechera maiko. Oh, munakagula izi. Eh, mavuto zakhala bwanji? Pangani tini sindikazidziwe izi. Napita Pamene mangotafuna ndi pepala. Tambetsera. Napita kakumana ndi Chiku. Pachana tokapo mudziwe. Ndewa. Ndayima ndikaye amatola ataponyeramo zina zake kuli bodi. Ndi uvulale ine kusiyana ndi inu. Pachana tokapo Chiku ndewabwera. Ndiye ndimakamufunsa kuti pano pamaganizo ake ali patipo ndi zimene zinachitika last time zija. Ndezapeza zoti kumene kutenda kumana naye. Tsopano paja ndinakuwuzani mukamandiuza nkhani ne osamaphatikiza zizungu zanu zozichani. Nkhani mundiuze ndakakumana ndi Chiku. Potengera ndi zimene zinachitika nthawi ijayi. Osamandiuza zanu zoyayi. Andimve? Eh, ndiye mutakakumana naye. Ntakumana naye anamvetsetsa. Kuti wakwa Chikuyo. Chikuyo namufotokozera kuti sipho ndi mzanga chabe sindizoti pamene paja mabwawo zatani. Ndiye wamvetsetsa Kodi wakhululuka. ino ndi Ndi nyama tu. Nyama ilezaleza chonchi. Beef. Oh, Nyama ya ng'ombe. oh, chabwino. Kodi iliyonse nyama iliyonse ndi beef, samandipusitse iwe. Ayi. Olo ya mbuzi beef. Kandi ya nkhuku beef. Ya Eh, ng'ombe. ndiyeno Ya mbuzi ndi kuti. Eh, ndiye wapeza zoti Chikucho ndikhululukira. Eh? Ndiye ndinamfunsa zoti pano pamakolo akachana ambuya litiro. Umamfunsa iye kuti meza tile muwandikhululukira. Eh. Koma iwe yambo yako abwera liti kwathu. Kuti ndiliyendese. Chinkhoswe chapanja. Very good. Sinanga pamene paja nangobwera yekha. Ndiye wavomereza mapanga set ma date kuti tipange chinkhoswe chapanja. Ndiye tili mkati mokambirana chonchija. Sipho chabwera. Kuti Yemwe uchana bwa zaso. Ujana zasokoneza uli ndi abambo akoyo. Hey iwe bule, hey ine sungangondipanga zimenezi, hey iwe ndine sitinathani, iwe ndi mkazi wanga, ndi maganizo akulu kutsogolo kundifuna ndikupangiye zinthu zabwino, hey uyu sangakuthandize, hey Hold on. Kodi uyu mmanti Siphoyo. Ndiwe palubale wachi. Palibe ndizanga. Anakufunsirapo. Sana ndifusirepo. Ndiye kuti azikakhani mphamvu nazo kuti iwe ndi kazaka, iye ndi program kutsogolo ichokulembesa timandi chani. Ziwa ndipo sindimvetsa kuti kaya amuna anu ndinotani, munthu ndimangocheza naye maganizo okuti kaya Tsopano zomati amuna anu kandi ndinotani, ine ndamalume ako, ine samuna. Waniva? Fuleko kuyankhula kwako uzikhani malire. Ine samuna iya, ine ndamalume ako. Ndiye ndifuna ndikufunsa. Pakati pa anyamata awiri amene wakuti Siphoyo, kaya ndi ndaniyo. Amene akuona kuti ali ndi ndalama pamene pa awiri. Ndi ndani? Wa ndalama ndi ndani? Sinkhani ya ndalama. Koma Chiko anasafika kale kunyumba nawo. Kodi kufika tusikukwatira. Ena atu amatumizidwa ndi angelo. Koma osazoti kuti uyu watumizidwa weni weni ndi ndani. Pa awiri pa wa ndalama ndi ndani? Of course wa ndalama ndi Sipho. Koma no Chiko pamene zafika pamuona ngati ndeni kamatani. Apapo oneka kuti of course ndi Sipho ndi amene ali ndi ndalama. Oh, koma wachikondi. Wachiko silinganenenso kuti wachikondi ndi ndani, koma ine Chiko ndinafika naye kale kunyumba, tinapanga kale madongosolo. Chabwino tipange chonchi maganizo ako iwe ufuna utengane ndi ndani? Chifukwa anyamata onse amene wo anyamatawo tulawo alokadya ndine ya. Komanso nthawi zambiri munthu msikana pamene uli iwe uli ngati duwa. Duwa likamawala chonchi njuchi zimakhala zikubwera we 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 we. Ndiye chiganizo ndi iweyo. Sikuti kusogoti zalire. Iwe ndi amene ungapange examine anthu awiri awawa. Kuti wabwino ndi uti. Mamuna ndi uti. Uoneza kuti kungoyerekeza kuti ankolo lako alibe sabata. Ndani angaime poyera kuti this is my shoes. Zimenezo ndi iweyo. Mwandimva? Sizoti mutengani mamuna onena zoti mukati naye muzizazola mafuta anga ngati mmene wapangira lero iya. Ndapeza mafuta anga usegula alazola ndani. Ankolo ineyo kuzola mafuta anu. Panthawi zina zikandivuta ndimangosamba kuzuka zungulira nyumba ndikangotuluka thukuta ndathana nazo. Ankolo ine ndikazola mafuta anu. Mafuta anji. Simunazole. Kovo. Ndimangona zina zake. Tsopano izi basi ndikadyere nsima. Uncle, ndiye nditani ino pamene pano? Za chani? Chimene chinachitike, iweyo upange za mamuna amene anabwera ku nyumba. Tisambeso project ina. Suyamba nyumba ina ili mwindo level. Ndese zingatheke kuti ine ndikuyimbire sipho tsiku lina, tizapite limodzi muzakakumana naye. Iye ayi, tingopanga program, muitane, tikumane pena, ndizangommenya basi. Ine ndilibe nthawi kuti ndiziyankhula foni ndi munthu onena zoti sindikumudziwa, sindinamuone. Abwere, ndikumane naye face to face, nanenso ndimuyike pa scale, ndimuone kuti maweki yake ali motani. Pa foni iye ayi. Ndipo umuuze kuti, ndipo usana ndisanakumane naye, umuuzire kuti zimene kundivutitsazo apoison ndisamasekaseka. Ndikauza nkolanga poison azakubereka. Ngati pasavute kukubereka, ndoti iwe ndame utazabereka poison. Mwandimvese? Ndipo zaninyasa tu zimene zoziba kupanga ameneyo. Nditakusiya tu ine izi. Ndi mwana wopusa amene nditakusiya ine izi. Ndipo ndiwochimwitsa. Mwamva kuti chani iye? Kuti vuto lake ndi chani kaya, amutuma ndani kaya? Ine ndikuona ngati wina wake wanthu. Basi, vundikirani izi. Ndikuona ngati wina wake is behind this, akumamutuma. Wanaenda something like vundikirani. Vundikirani. Nyamuka uzipita. Chifukwa abambo ako anandiyimbira foni kuti tikumane panopo. Ndimvese? Kanga ndinali ndi ma appointment awiri. Tuzaiwe sina siwe. Nabwere nda za abambo ako ndakakupeza apa, sizikhala bwino. Fa program ine tikumane pa awiri aliye sasa ziko. Nyamuka uzipita. Iyayi, izi zisiyeni. Izi zisiyeni. Ndawu zoti ndangongola izi. Tikabweze ndalama uko. Osayankhula ndi munthu iyayi. Amfuna sazitengeza. Ine chifukwa iye akabwera mu ndalama zake ziwiri. Ndai makani. Ndikupita kuntchito. Kuli chani ndithu? Kuntchito amataniko. Wali chani? Ndikufunsa kuti kuntchito amataniko.